Satan n'a qu'à faire. Parce que les mots de planning, le rejeter là-bas, le casser. Il va gagner, il va faire. Parce que l'esprit de Dieu sur terre. Pour l'esprit de sur terre, il va gagner le diable, il ne va pas faire. Il ne va pas faire, il ne va pas faire, il ne va pas faire. Et pour l'histoire de mon parole aujourd'hui, après moi, il va montrer avec le diable. Et vous montrer avec et vous demander le papier et dans le papier, et vous dites que vous faire autour. Eh bien, l'homme fidèle à mon Dieu, même qui ça, il y a ce qu'on dit, voyez aussi. Nous ne pouvons pas comprendre si c'est un volet, il y a ce qu'on dit, ça me dit, il y a plus de monde qui est à vous maintenant. Ça veut dire que maintenant, on a le saisi, il y a le sous lui. Alors lui, il va commencer à se il regarde lui, il va ouvrir le doigt. Si vous avez 10 minutes de religion dans l'église, vous avez quoi c'est pire, vous avez quoi d'abord. D'abord, malgré que vous baptisez. Et puis, vous avez dit, pas qu'il y ait aucun bagarre avant 4 jours. Pas qu'il y ait aucun qui a gardé. Malgré que vous avez dit, même, ça veut dire que vous faites mon équipe. Rapidement, on a la prime, ils sont là, ça va mourir. Et puis, rapidement, les gens qui ont fait la mort de l'autre, on a dit, c'est l'homme sur terre, ça beau. Même bon Dieu, comme vous. Même bon Dieu, comme vous. Mon dit, vous êtes dans le ministère, mon dit, irrigation à la s'il quitte le hockey, s'il va au vol, s'il quitte le vol, le Jésus. Et c'est là, chaque fois dans le ciel, la foi va sauver. Et puis, quand on dit comment ça va dire là, ça va comme ça va venir au milieu de ça. Alléluia. Qui peut dire à ouvrir pour laisser le hockey pour nous fermer? Qui peut dire à ouvrir, lui fermer? Et c'est pour Dieu qui met le monde pour les nous. Amen. Parce que le coquet, quand il a ouvert le fer, il fermé. Puis il faut faire. On dit pas pour les c'est. Mais au même penser au même, est-ce qu'on doit, est-ce qu'on va coquer? Amen. Parce que le doigt, pour Dieu ouvre pour nous. Par tout bon Dieu, l'ouvre pour nous, pour mettre au dehors de l'énergie. Amen. Même les macadamans, pour Dieu l'ouvrir pour là, pour le mettre au dehors. Le Jésus. Alléluia. Parce que nous sommes maintenant, parce que nous droit. Même Satan, on a resté avant. Même Baka, on va dire pour on a fidèle de mon Dieu. Nous tous savons Dieu, nous tous savons Dieu, même faut nous protéger. Amen. Donc fidèle, nous savons Dieu, nous savons Dieu. Amen. Amen. Oui. Mon Dieu est bon, il ne peut pas dire mal qui a arrivé. Parce que mon Dieu est bon, et mon Dieu est tout cherche à faire loin. Tout le monde souffre loin. Tout le monde gagne, il va au gain. Tout le monde souffre loin. Nous sommes là pour le voir, depuis que nous sommes la première fois que tout le monde, nous sommes qui vit, tout le monde a la grâce de gloire. Tout le monde net. Tout le monde net dans la grâce. Et il veut préparer plus haut qu'il est coquille. Alléluia. Et vous bagay, le Dieu va faire avec vous, leur fidèle, mon Dieu, leur coucher, ou dormir, bon Dieu, pour protéger vous. Et même le montagne ici, la touche est au monde dans la caille, parce qu'on doit. Amen. Même il faut nous protéger. Même si nous pouvons, parce que les gens doivent, il faut ça protéger. Amen. Oui. On Dieu pour son qui doit. Et bien, il ne pas sauver, c'est l'argent. Et là, on fait promesse, on va compris à quoi c'est menti. Menti, c'est la vraie menti. Et ou pas qu'avec mon Dieu, menti, c'est pas de personne dans mon Dieu. Amen. Nous sommes bien, pas de personne dans mon Dieu, c'est tel problème. Le Jésus. Dans mon Dieu, on est souvent touillé. Mon Dieu, on n'est pas au bas, il n'est pas droit. Défendre. Parce que mon Dieu, on est qui droit. On tape servi, on tape capter le Jésus. Alléluia.
complètement respecté parce que il est maintenant on connaît qui nous. Alléluia. Les boulons qui viennent toute la rentrée de la rentrée. Mais Jésus. Même si nous même personne ne crie moi parce que nous ne pas parler même côté. Nous sommes ensemble, nous ne pas parler même côté. Alléluia. Alléluia. Vive le sang de Jésus. Vive la capacité de Dieu. Anti mon Dieu réel. Anti au nom de Jésus. Alléluia. Et c'est la déroutée que vous avez. Si la déroutée de vous là, il dit pas vous Dieu vous c'est parti. Il y a pour faire ça. Yes. Il y a pour faire. Parole de Dieu dans le monde. Alléluia. Vive le sang de Jésus. Nous ne parlons pas d'avoir, si ce que mon Dieu est pour combien. Faut qu'on c'est-à-dire si ce que mon Dieu, c'est de partir dans le combien. Faut combien. Parce qu'on compte tout, si tu n'as pas de votre combien, si tu n'as pas de votre combien. Alléluia. Alléluia. Le sang de Jésus. Et capacité mon Dieu. L'homme coquet, même tu as pas de l'homme, même tu as promis d'avoir le l'homme, même tu as ça pour le l'homme. Je ne peux pas aller à le voir, il y a un crier, à genoux, que vous voulez dans le chien. Alors, il y a la sacolle. Non, sacolle. Où est-ce qu'on sale le lobby? On ne veut pas appuyer le bon. On veut pas divorce. On veut pas divorce, même mon fond de mon Dieu, même adoration, pas tout est devant mon Dieu. Parce que qu'on sale le péché. Alléluia. Les mots sales le péché. Alléluia. Même adoration, non, pas tout est. Même nous, on a parce qu'on sale. Amen, oui. Et le lait de sang de l'homme, laissez pas la divorce encore. On va la prier encore. Et si mon Dieu, quand les sales, ils partent. Quand les mortels, ils partent. Non. Quand les divorces, yes. Alléluia. Quand les divorces, alléluia. Il est sang de Jésus. Il est sang de Jésus. Alléluia. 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 Vous mettez tout le monde en adoration. Je vous vois la forme de même pas. Vous dites, vous mettez tout le monde, vous dites, pas d'adoration. Vous dites, pas de la bouille au bali. Parce que vous dites, quand c'est mon Dieu, il faut qu'elle prenne. Alléluia. Et la vie de mon bagage, c'est la fête, mon Dieu. Si mon bagage est fait, les vite à mon ne pas adorer mon Dieu. Les vite à mon tomber dans mon Dieu. Et nous tomber mon Dieu, vous connaissez le chat. Avec les pieds, c'est le chat, regarde. Et vous voyez, mon Dieu fait dans ça. Parce que quand fini, il a mobilisé sa vidéo. Il a mobilisé sa vidéo. Il n'a pas quelle prophétie. Qui s'avance avec le pays dominicain. La montagne va dans les poteaux. Yes. La montagne va dans les poteaux. Alléluia. Le pays dominicain est fort. On va crier. T'as pas pour ça de monter mon Dieu. Jésus. Alléluia. Alléluia. On va manger par la de l'empire. Alléluia. Le sang de Jésus. Comment vous avez la langage? Vous avez un son comme ça. Le langage. Tout le monde va avancer. Il peut pas. Il y a des nouvelles enfants. Même au fond de sa porte, pas la colle. Il y a au fond de la monnaie, pas personne. C'est l'homme qui l'a fait. Oui, parce que les gens, la poubelle, la sacoche, au fond de sa porte, parole. Et on va vous dire la personne, il a appris encore. Le Jésus. Alléluia, gloire. Si on ça pas bon, si on ça malade, l'esprit pas bon. Alléluia. Vive le sang de Jésus. Vive ta capacité, mon Dieu. Mon Dieu réel. Ça veut dire que la majorité de l'église. Nous ne sommes pas menti, nous n'avons pas gagné. Nous n'avons pas gagné. Qui va avoir mon Dieu, il va sauver mon Dieu. Il va sauver mon Dieu. Quand nous disons la prière, il va sur le nom de Jésus. Alléluia. Aïe, aïe, aïe. Alléluia. Et si à nos pères qui m'a dit sur la terre, parce que mon Dieu m'a donné la terre, et parce que mon Dieu l'a main et tout, parce que mon Dieu est dans l'église, que vous avez salué mon Dieu encore, et qu'on appelle salut mon Dieu après nous, pour nous changement, pour nous quitter l'orgueil, pour nous quitter la fornication, pour nous quitter la pile, jamais quitter le pile toujours.
de Jésus. Alléluia. Vive le sang de Jésus. Il t'a assisté mon Dieu. C'est pas seulement le monde. Marie qui bloque dans l'église sur nous. Parce que vous sous terre, nous comment nous arrêter le fait. On dit adorer mon Dieu. Amen. Nous arrêter le menti. Qui ne l'a pas avant. C'est pas le bagage de votre vérité. Amen, amen. Menti plus. Menti à plus. Amen, amen. Et ça ne va pas avec mon Dieu. Mais Jésus. Alléluia. Vive le sang de Jésus. Il t'a assisté mon Dieu. On lui va dire la Bible. La Bible. Mon chrétien de football. Ça va sonner mon Dieu. Mon chrétien tombe, le gars tout colle pas nous. Amen, amen. Chrétien tombé, amen. Chrétien tombé dans le jeu. La tombé dans le vie. Comme bagage ça. Amen. Bagage monté dans l'église. Bagage monté. Tu vas vous garder. Le roi est dans l'église. Alléluia. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Le nombre de fidèles. Le nombre de fidèles. Il n'y a pas qu'à faire. Amen. Mon Dieu. Il n'y a pas qu'à faire. Il y a dans le sous la poutre. La foulée. Le mon Dieu, la foulée. Les pas arriver sous nous. Les pas arriver. Parce qu'on va limiter, on va limiter. On va limiter, on va limiter. Qui est le présent de Dieu? Présent de Dieu. Alléluia. Le sous-table de village a du frère, du frère, et le bâtard de bouche à terre. Parce que nous donnons le monde au bagay, on fidèle à mon Dieu, on a son lumière. Soyez mon Dieu, ma chaleur, pour le protéger. Même si tu as la l'autre, on dit au nom de Jésus, il n'est pas tenté. Parce que chrétien a mon Dieu, tout change en vous. Tout change en chrétien qui n'a pas de tout le tout change en chaleur. Tout change en vous. Tout change en vous. Amen. Et mon Dieu va changer la gueule. Alléluia. Vive le sang de Jésus. Il t'a assisté mon Dieu. Allez, mon Dieu, prie. Moi, je prie. Alléluia. Pas de pas marcher qui vient prier. Pas de rien pas marcher. Et le Seigneur ne peut pas nous le péché. Alléluia. Amen. Alléluia. Jésus. Alléluia. Vive le sang de Jésus. Alléluia. Dieu t'a l'air par le temps. Et puis, monsieur, pas les visages ici là. Le Seigneur, et pour nous les deux à l'autre. Ça y est, à l'échelle, nous avons dans le monde. Je vais prendre dans les visages. Le Seigneur commence à voir le monde. On a vu notre pas dans le monde, il était là. Et puis, il a parlé du Seigneur qui est vrai. Allez, c'est son monde qui met l'église là, fait on les deux à l'autre. Et une fille avec un second, encore pour aller au Dieu. L'entend les mots, je pas le monde. Même Michel encore, elle passe le monde, puis elle le lâche de l'autre. Parce que ça va pas monter dedans. Ça va pas monter dedans. Amen. Ça va pas monter dedans. Voilà, le chef. Alléluia. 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 Le Jésus. Alléluia. Alléluia. Alléluia.